thieth gi. Are kelo rumo ara yawo mama kuna ne kuna ngara kuna na kosi pale kuna ne kuna kuna na ni tipu na kira kupe na kidoro kana muna kuna rido kuwa na kwa wakaro su kana kira kupe ema pa ya kitu Ara por el programa, ara por el espacio.